ቤተሰቦች ዛሬ የ12ኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 6 ሌክቸር 3 ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። ስለዚህ መልካም ባለፈው እንግዲህ ሌክቸር 1 እና ሌክቸር 2 አይተናል። ሌክቸር 1 ላይ ዋትስ ክላይሜት ቼንጅ and greenhouse gases, greenhouse effect, causes of climate change የሚሉ ነገሮችን አይተናል። ሌክቸር 2 ላይ effects of climate change አይተናል። አሁን ደግሞ ሌክቸር 3 ላይ disasters, that means natural disasters and climate change. ከclimate change ጋር ታይዞ ያለው natural disastersን ደግሞ ማየት እንችላለን በዚህኛው ሌክቸር ላይ ማለት ነው። ሶ የመጀመሪያ አድርገን እዚህ ጋር የምናየው earthquake ነው። earthquake ምንድነው? What's earthquake? So earthquake የምንለው it is shifting of tectonic plates under the earth's crust that can cause this earthquake. Okay? Tectonic plate shifting ወይ መቀየር ማለት ነው። Tectonic plate ማለት እንግዲህ rigid part of the earth, that is the internal part of the earth, which is particularly it is supplied the force from mantle. ስለዚህ ከመንትል የሚያገኘው ጉልበት አለ። እንግዲህ ይሄ እርስ በርሱ የቴክቶኒክ ፓርት ምን ይሆናል? እርስ በርሱ ይንቀሳቀሳል። ስለዚህ በሚንቀሳቀስበት ሰዓት ፎርሱን የሚያገኘው ከመንትል ነው ማለት ነው። this is the lithosphere part of the earth ነው የሚባለው። እንግዲህ lithosphere part ነው። እንግዲህ ድንጋያማ ነገሮች ናቸው። እነዚህ ነገሮች እንግዲህ ኤነርጂ የሚያገኙት ከመንትል ነው። ስለዚህ ይሄን ኤነርጂ በማግኘት ምን ይሆናል ማለት ነው? በጣም ከፍተኛ እንቅስቃሴ ያደርጋል። ስለዚህ ከዚህ እንቅስቃሴ የተነሳ ውስጡ ላይ የታመቀው ኤነርጂ በደንብ ወደ ላይ በሚወጣበት ሰዓት ምን ይሆናል ማለት ነው? እንግዲህ earthquake cause ያደርጋል ማለት ነው። So that is what you call earthquake, which is due to the what? Tectonic plates ነው ማለት ነው። So it is responsible for mass destruction. እንግዲህ earthquake ሲከሰት በጣም ከፍተኛ የሆነ እንግዲህ ዲስትራክሽን ወይም አደጋ ይከሰታል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት በጣም ከፍተኛ የሆነ አደጋ ይከሰታል። የቅርብ ጊዜ የጃፓኑ እንግዲህ የምናስተውሰው ነው አይደለ? earthquake የጃፓኑ የምናስተውሰው ነው። በእኛም ሀገር ደግሞ አልፎ አልፎ አንዳንድ ቦታዎች ላይ ይከሰታል። ስለዚህ በብዛት ደግሞ የሚከሰተው በእኛ ሀገር የት አካባቢ ነው? አራውንድ ስምጥ ሸለቆ ማለት ነው። ሪፍት ቫሊስ ውስጥ ይከሰታል ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ፕሪኮሽኑ ምንድነው? እንዴት አድርገን ነው እንግዲህ earthquake ሲከሰት it is natural disaster ነው፣ ግን ሙሉ በሙሉ ማስወገድ አይቻልም። ግን ምን አይነት ጥንቃቄ እርምጃ መውሰድ መቻል አለብን ነው። ምን አይነት ጥንቃቄ እርምጃ መውሰድ አለብን? So the first thing is you have to cover under study tables or the pieces of furnitures. በጣም ጠንከር ባሉ ወንበሮች ውስጥ ራሳችንን አስገብተን እዚህ ጋር እንደምንታየው ማለት ነው እንደነዚህ ራሳችንን ወንበር ስር ማስገባት መቻል አለብን። ወንበሮቹን በደንብ መያዝ አለብን፣ ጠንከር ያሉ ወንበሮች ከሆኑ ማለት ነው። The other thing is hold until the shaking stops. ስለዚህ ወንበሮቹን መያዝ መቻል አለብን እስከመቼ? የመሬት መንቀጥቀጡ እስከሚያልፍ ድረስ ወይም እስከሚያቆም ድረስ ወንበሮቹን በደንብ አድርገን መያዝ አለብን፣ ወይም ጠረጴዛዎቹን በደንብ አድርገን መያዝ መቻል አለብን ማለት ነው። Then stay away from glass windows or outside doors and walls, anything that could fall, lighting mixtures or furniture. ስለዚህ ምንድነው መሆን ያለብን? አንደኛ ለምሳሌ መስታወት ነገር ከሆነ ወይንም ብርጭቆ ነክ ነገሮች ካሉበት አካባቢ መራቅ፣ በር ወይንም ግድግዳ የሚፈርስ ነገር ካለበት አካባቢ ራቅ ማለት። then lighting mixture ኤሌክትሪክ ሲት ካለበት አካባቢ ራቅ ማለት ያስፈልጋል ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህ ነገሮች አደጋ ሊያደርሱ ስለሚችሉ ከነሱ አካባቢ ራቅ ማለት ያስፈልጋል። then stay inside until the shake stops and it is safe to go outside. እንግዲህ ቤት ውስጥ ከሆነን ቤታችን ውስጥ መሆን አለብን። የመሬት መንቀጥቀጥ ሲከሰት ቤት ውስጥ ከሆነን ቤት ውስጥ መቀመጥ መቻል አለብን። እንቅስቃሴ ማሳየት የለብንም ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ሼኪንግ እስከሚያልፍ ድረስ ቤት ውስጥ መሆን አለብን። አንዱ እሱ ነው። ሌላኛው most injuries occur people when trying to move to different locations inside the building or try to leave. ስለዚህ ብዙ ጊዜ የመሬት መንቀጥቀጥ ሲከሰት አደጋ የሚደርሰው ወይም ሰዎች የሚጎዱት መቼ ነው ማለት ነው? ሲሯሯጡ ወይም ሲርበተበቱ ከህንጻ ውስጥ ለመውጣት ወይም ከአንደኛው ክፍል ወደ ሌላኛው ክፍል ለመግባት ሲሯሯጡ ምናምን የዛን ሰዓት በጣም ከፍተኛ አደጋ ይከሰታል ማለት ነው። የዛን ሰዓት በጣም አደጋ ይከሰታል። so that do not use the elevators. ስለዚህ ኤሌቬተር ወይም ሊፍት ነገሮችን መጠቀም የለብንም የዛን ሰዓት ማለት ነው። so these are some precautions and
Also what about the earthquake, which is one of the natural disasters. So the other thing is if you are outdoor ከሆነን ለምሳሌ ቅድም ቤት ውስጥ ሆነን ነው እንግዲህ ይሄን ያልነው አይደለም ከቤት ውጪ ከሆነንስ ከቤት ውጪ ከሆነን መሬት መንቀጥቀጥ ሲከሰት ከቤት ውጪ ከሆነን we have to stay away from buildings ከህንጻዎች ወይም ከግንባታዎች ወይም ከህንጻዎች ራቅ ብለን መቆም መቻል አለብን ስትሬት ላይትስ ወይም ከመስመር ማብራት ራቅ ማለት መቻል አለብን ዩቲሊቲ ዋይርስ ከሽቦዎች ከተለያዩ ነገሮች ራቅ ብለን መቆም መቻል አለብን ማለት ነው stand on open ground and until the shaking stops ስለዚህ ምን መሆን አለብን ከተቻለን በሜዳ ላይ ነው መቆም ያለብን ምንም የሌለበት ሜዳ ላይ የመሬት መንቀጥቀጡ እስኪያልፍ ሜዳ ላይ መቆም መቻል አለብን ማለት ነው ወይም መቀመጥ መቻል አለብን ወይም መሆን መቻል አለብን እዛ አካባቢ ማለት ነው so do not stay around outside buildings ያ ኦሬዲ አውርቻለሁ እንግዲህ ቢልዲንግ ባለበት አካባቢ መሆን የለብንም at exits በር መውጫ ላይ መሆን የለብንም alongside exterior walls ግድግዳን መደገፍና ግድግዳ አካባቢ መሆን የለብንም ማለት ነው death or injury due to ground movement during an earthquake is seldom ስለዚህ ሜዳ ላይ ለሆኑ ሰዎች አንደኛ አደጋም ሲከሰት አልታየም እስካሁን ሪፖርት አልተደረገም በሽታም ሞቲም እስካሁን ድረስ ብዙም ሪፖርት አልተደረገም during earthquake ማለት ነው so that most earthquake related casualties resulted from what collapsing walls ግድግዳዎች ኮላፕስ ያደርጉ ሲፈርሱ or flying glasses ብርጭቆ ወይም ስብርባሪ ነገሮች አንድ ላይ ተስፈንጥሮ ሲመጣ ማለት ነው or else falling objects ሲወድቅ ወይ ህንጻ ሲፈርስ ምናምን ነገር እነዚህ ነገሮች ናቸው እንግዲህ ብዙ ሞትና ብዙ አደጋዎች የተመዘገቡት በእንደዚህ አይነት አካባቢ የሚቆዩ ሰዎች ላይ ነው ማለት ነው so that እነዚህ ሰዎች አሁን ራሳቸውን ለመከላከል ሜዳ ላይ ሆነው ራሳቸውን ጭንቅላታቸው ይዘው ዝቅ ብለዋል ምክንያቱም እንዳያዞራቸው ነው ማለት ነው so እዚጋም እንግዲህ ለማምለጥ ሙከራ የተደረገ ነው this is dangerous ነው ይሄ አስፈላጊ አይደለም ለማምለጥ ሙከራ ሲደረግ እንግዲህ በጣም አደጋው በጣም የከፋ ሊሆን ስለሚችል የመሬት መንቀጥቀጥ ሲከሰት ለማምለጥ ሙከራ ማድረግ በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው ማለት ነው the other thing is tsunamis ናቸው tsunami እንግዲህ ሌላው ምንድነው ማለት ነው ሌላው natural disaster ነው ስለዚህ tsunami ማለት ምን ማለት ነው ዴፊኒሽኑ it is massive ocean waves ነው massive ocean waves so that waves are caused by or due to underwater earthquakes ውሃ ውስጥ የመሬት መንቀጥቀጥ ሲከሰት volcanic eruption ወይም landslide መሬት ሲንሸራተት ሊከሰት ይችላል ማለት ነው እዚህ ጋር የሚታያቸው እንግዲህ እነዚህ ምንድናቸው water waves ናቸው እነዚህ ዌቮች ምንድናቸው የውሃ እንግዲህ ምንድነው የሚባለው የውሃ ዌቭ ነው or it is called ማይባል የሚባለው ማለት ነው ማይባል ስለዚህ ማይባል የሚነሳው እንግዲህ ከውሃ ላይ ነው so that it is very dangerous so it was ranges from tens to hundreds of feet tall ስለዚህ ቁመቱን ስታዩት እንግዲህ tens to hundreds feet tall ነው ማለት ነው እስከ 100 feet tall ነው ማለት ነው and that can move 20 to 30 miles per hour በአንድ ሰዓት ውስጥ ከ20 እስከ 30 ማይልስ ይንቀሳቀሳል ማለት ነው ከ20 እስከ 30 ማይል በአንድ ሰዓት ውስጥ የሚንቀሳቀስ የውሃ ሞገድ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ በጣም dangerous ነው እና አደጋውን በጣም ከፍተኛ ነው so that is what you call tsunami እና የጥንቃቄ እርምጃው ምንድነው ለሱናሚ ምን አይነት እርምጃ ነው ወይስ ምን አይነት ጥንቃቄ ነው የምንወስደው እንግዲህ ሱናሚ አስቸጋሪ ነው it is natural disaster እና ሱናሚ ሲነሳ ምን መሆን አለበት የመጀመሪያ አፕሊኬሽን ተብሎ የሚጻፈው ምንድነው turn on your radio or TV ሱናሚ የመጣ ቴሌቪዥን ወይም ሬዲዮ የምትከፍተው ለምንድን ነው ለማዳመጥ ለመዝናናት ነው አይደለም መረጃን ለማግኘት ምን አይነት መረጃ አለ የሚለውን የሚሰጠውን ዋርኒንግ ወይም መረጃን ለማግኘት ምን ማድረግ መቻል አለብን ሬዲዮን ወይም ቴሌቪዥን ከፍተህ መረጃውን ማዳመጥ መቻል አለብን so the other thing is move to inland ወደ ኢንላንድ መንቀሳቀስ መቻል አለብን ምናልባት ኮስታል አካባቢ ወይ ውሃ ዳር ወይ ባህር ዳር አካባቢ ከሆንክ መሸሽ መቻል አለብን ወደ መሃል አካባቢ ማለት ነው then check for noticeable recessions on water away from the shorelines as these natures tsunamis or tsunami warning and should be heeded ስለዚህ ይሄንን ለማድረግ ምንድነው ማድረግ ያለብን ውሃውን ማየት መቻል አለብን ውሃው ወደ ኋላ እየተመለሰ ከሆነ ኦኬ ሴፍ ነው ማለት ነው ግን እየተመለሰ ካልሆነ ወደ አንተ እየመጣ ከሆነ you have to escape
Okay, you have to escape. So it would help if you moved away immediately. ፈጣን ብለህ ምን መሆን መቻል አለብህ ማለት ነው። ከዛ አካባቢ ከውሃው አካባቢ መራቅ መቻል አለብህ ማለት ነው። ከውሃው አካባቢ ፈጣን ብለህ እንደዚህ መራቅ መቻል አለብህ። ካለበለዚያ አደጋው በጣም ከፍተኛ ነው ማለት ነው። Well, the other is cyclones ናቸው። cyclones ማለት ምን ማለት ነው? cyclones are powerful rotating storms ናቸው። እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ እዚህ ጋር ሮቴት ያደርጋል አይደል? ስለዚህ እንደዚህ ሮቴት የሚያደርግ አይነት ስቶርም ነው ምን የሚባለው? ሳይክሎንስ የሚባለው አውሎ ነፋስ ወይም ከፍተኛ አውሎ ነፋስ ነው የሚባለው እንግዲህ። ሶ ዛት ይሄም እንግዲህ የሚከሰተው ለምንድን ነው? አንደኛ ሁሪኬንስ ወይም ታይፉንስ ኦር ትሮፒካል ሳይክሎንስ የሚባሉ አሉና እነሱ ናቸው መንስኤዎቹ በዋንነት ማለት ነው። ሶ ዛት the cyclones are tropical storms caused atmospheric disturbance. Okay, it causes atmospheric disturbance around a low pressure area ላይ ነው የሚከሰተው በዋንነት ማለት ነው። So due to the low pressure it can be created. Low pressure system occurs when the air rises and cools and then condensing into clouds and releasing heat. Okay, then it releases heat and so that this is driving the rotation of cyclones due to the what? The Coriolis effect. So that is the deflections of moving objects. So this deflection of moving objects will form cyclone. Okay, it will form cyclone. ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገር ሮቴት የሚያደርግ ነገር ነው የሚፈጥረው ማለት ነው። that is what you call cyclone ወይም ከፍተኛ አውሎ ነፋስ ነው ማለት ነው። So this is the cyclones are accompanied by strong winds. እንግዲህ በጣም ከፍተኛ ጋር ወይም ከነፋስ ጋር የተያያዘ ነው ማለት ነው። So precautions for cyclones እንግዲህ እዚህ ጋር precaution for cyclones precautions ምን አይነት መፍትሄ ወይም ምን አይነት ጥንቃቄ መውሰድ መቻል አለብን? Be alert to the what changing weather conditions የአየር ሁኔታ ሲዛባ ወይ ሲቀያየር ምን መሆን አለብን? Curious መሆን መቻል አለብን ማለት ነው። Curious መሆን አለብን። Then listen to radio or television for the what latent or for the latest information. ለሌተስት ኢንፎርሜሽን ወይም ለአፕዴቲንግ ምን መሆን አለብን? ሬዲዮ እና ቴሌቪዥን ማዳመጥ መቻል አለብን ማለት ነው። ለሚሰጠን ጥንቃቄ ማለት ነው። Look for the what approaching storms እየመጣ ያለውን ስቶርም አውሎ ነፋሱን በደንብ ማየት ነው። Look for the following warning signs ለምሳሌ ዳርክ ሲሆን ወይም ኦፍን ግሪኒሽ ስካይ ሲሆን ሰማይ ጥቁር ሆኖ ግሪኒሽ ሲሆን እሱን ማየት። ላርጅ ሆሊስቶንስ ማየት and then a large dark low lying cloud ዳመናን እንግዲህ በጣም ላርጅ የሆነ ትልልቅ የሆነ ዳመናን ሲታይ and then rotating pattern ያለው ዳመና ሲታይ and the roar similar to what frighten ያለውን roar sound ሲሰማ so take shelter immediately የዛን ሰዓት ነው እንግዲህ ወደ ቤት ሮጦ ማምለጥ or if no shelter take refuge is there እንግዲህ ይሄ በእኛ ሀገር ባይሆንም በሌላ ሀገርም ደግሞ ወይ በእኛም ሀገር ሆኖ ከቤታችን ራቅ ብለን ካለን ሪፊውጂ ካምፖች እዛ አካባቢ ካሉ የትኛውንም አይነት መጠለያ መቀበል መቻል አለብን ማለት ነው። So that is what when cyclone arises. So another thing is flood ነው ጎርፍ ነው እንግዲህ በእኛ ሀገር ኮመን ነው ጎርፍ እንግዲህ በብዙ ቦታ እንደሚከሰት እናውቃለን። Flood is overflow of water ነው onto normally dry land. So often caused by heavy rainfall or tsunami itself, melting snow or storm surges from hurricanes. ስለዚህ ምንድነው ከፍተኛ የሆነ ዝናብ ሲዘንብ ወይንም ሱናሚ ራሱ or melting በረዶ ሲቀልጥ ወይንም storm surges from hurricanes ከፍተኛ የሆነ አውሎ ነፋስ ሲነሳ በዛን ሰዓት ምን ይሆናል ማለት ነው? that is flooding ሊከሰት ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ flooding is common ነው በእኛም ሀገር በብዙ ቦታ የጋምቤላው የምናስተውሰው ነው ሌላም ቦታ የድሬዳዋው የምናስተውሰው ነው። ስለዚህ ብዙ ቦታ ኢትዮጵያ ውስጥም flooding እንደሚከሰት is obvious ነው። So precaution ወይንም ጥንቃቄ precaution ወይንም ጥንቃቄ ለሱናሚ I mean ለflooding የምናደርገው ጥንቃቄ ምንድነው? ለflooding የምናደርገው ጥንቃቄ do not attempt to walk, swim or drive during or through the floods. flood ውስጥ ወይም ጎርፍ ውስጥ በራሱ አትንቀሳቀስ አትራመድ ወይንም አትንዳ ይባላል። ለምን? ምክንያቱም
ጎርፉ ውሃ ነው እዛ ውሃ ውስጥ እንግዲህ ምን ሊኖር ይችላል ኤሌክትሪክ ካረንት ወይንም ኤሌክትሪክ ሽዎች ወድቆም ሊሆን ይችላልና ስለዚህ አደጋው ከፍተኛ ሊሆን ስለሚችል በዛ ውስጥ መንቀሳቀስ አስፈላጊ አይደለም ነው stay clear of bridge over fast moving water እንግዲህ ምናልባት ውሃውን የሚገድብ ነገር ካለ ያንን ነገር ማንሳትና ውሃው እንዲያልፍ ማድረግ አንዱ ነገር ነው keep an eye out for evacuation alerts እንግዲህ መውጫ ቦታዎች ካሉ እነሱን በደንብ አድርገን ማየት ወይንም በደንብ አድርገን ማየት ያስፈልጋል then move to higher ground ወደ ከፍታ ቦታ ወይ ተራራ አካባቢ ካለ እዛ አካባቢ ወደ ተራራው አናት ላይ ምናምን መውጣት እሱም ጠቃሚ ነው ብዬ አስባለሁ so that move to higher ground is very important if your vehicle is trapped in flood or water starts to fill inside the car seek refuge on the what roof ስለዚህ መኪና ውስጥ እንኳን ጎርፍ ገብቶ ከሞላ ምንድነው ማድረግ ያለብን ምናልባት እዛው ውስጥ ሆኖ መኪናው ውስጥ ማምለጥ የምንችልበት ቦታ ካለ ወደ ላይኛው ላይ መውጣት መቻል አለብን ማለት ነው so these are some of the precautions for flood well እንግዲህ እነዚህ natural disasters እና how we can minimize the risk የሚለውን ነገር ነው እንጂ ሙሉ በሙሉ ማስወገድ የምንችላቸው ነገሮች አይደለም ሌላው ነገር አሁን ምንድነው እዚህ ጋር የምናወራው ክላይሜት ቼንጅን እንዴት ሚቲጌት ማድረግ ይቻላል ኦኬ ባለፈው እንግዲህ ኮንቴንት ላይ አንስተናል አይደለም ኢንተርናሽናል ኮንቬንሽን አለ and ናሽናል ኮንቬንሽን አለ ስለዚህ ዓለም አቀፋዊ ስምምነቶች አገራዊ ፖሊሲዎች አሉ ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው ክላይሜት ቼንጅን ሚቲጌት ማድረግ የሚቻለው ማለት ነው climate change is a long term global problem ነው አይደለም so as we defined it is a long term global problem ነው so it requires what stable but flexible policy implementation over time ስለዚህ policy implementation ይፈልጋል ምን አይነት policy stable የሆነና flexible የሆነ policy implementation ይፈልጋል ማለት ነው so various international conventions have continuously evolved to address the increasing complex and the changing environmental priorities of the world okay እስካሁን ድረስ በጣም ብዙ አይነት ፖሊሲዎች ዴቨሎፕድ ሆነዋል ምን ለማድረግ ክላይሜት ቼንጅን ሚቲጌት ለማድረግ ወይንም ለመቆጣጠር ወይንም ሚኒማይዝ ለማድረግ ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ ፖሊሲዎች ከ1988 ጀምሮ በጣም ብዙ አይነት ፖሊሲዎች ምን ሆነዋል ማለት ነው ሚቲጌት ለማድረግ ዲዛይን ተደርገዋል ለምሳሌ የዩናይትድ ኔሽን ፍሬምወርክ ፎር ክላይሜት ቼንጅ the United Nations Framework Convention for Climate Change እሱ አንዱ እንደውም በ1992 ዓመተ ምህረት ስታብሊሽ የተደረገው ነው ስለዚህ ከዛ በኋላም የካዮቶ ፕሪንሲፕል አለ የካዮቶ ፕሮቶኮል አለ then የኮፔንሃገን ፕሮቶኮል አለ ስለዚህ then የፓሪስ ፕሮቶኮል አለ ኦኬ የተለያዩ ፕሮቶኮሎች አሉ የደርባን ፕሮቶኮል አለ and so that እነዚህ የተለያዩ ፕሮቶኮሎች ዴቨሎፕድ ሆነዋል until 2015 ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ የተለያዩ ፕሮቶኮሎች ክላይሜት ቼንጅን ምን ለማድረግ ነው ሚቲጌት ለማድረግ ስታብሊሽ ናቸው ስለዚህ one by one እናያለን ለምሳሌ እዚህ ጋር ኮፔንሃገን ወይም ኮፔን 15 ፖሊሲ 2009 ላይ ነው ስታብሊሽ የተደረገው ይሄ እንግዲህ የኮፔንሃገን የዴንማርክ ምንድነው ፖሊሲ ነው so that the Copenhagen Climate Change Conference also known as COP15 ይባላል COP15 ይባላል that took place in December 2009 in Copenhagen Denmark okay so the conference aimed one aim ምንድነው it can negotiate a global agreement on climate change to succeed what the Kyoto Protocol የካዮቶ ፕሮቶኮል succeed እንዲያደርግ ምንድነው ኔጎሺዬሽን ለማድረግ ነው የዴንማርኩ ወይንም የኮፔንሃገኑ conference established የተደረገው ማለት ነው so it is which was expired in 2012 that of the protocol of Kyoto was expired in 2012 so ያንን ፕሮቶኮል ምን ለማድረግ ነው ያንን ፕሮቶኮል ፕሮግሬስ እንዲያደርግ ለማድረግ ወይም ሰክሲድ እንዲያደርግ ለማድረግ ምንድነው that is the Copenhagen 15 ወይንም 2009 ላይ established የተደረገው የዴንማርክ conference ነው then for the first time, it was decided that each country would propose a national contribution, okay? That is intended nationally determined contribution, so that all the 195 United Nations Framework Convention climate change countries pledged to reduce their greenhouse gas emission by 2025 to 2030 እንግዲህ ሐሳቡ ይሄ ነው ስለዚህ 195 የUNFCCC
countries ምን መሆን አለባቸው የግሪንሃውስ ጋዝ ኢሚሽናቸውን ምን ማድረግ መቻል አለባቸው ሬዲዩስ ማድረግ አለባቸው ሬዲዩስ ለማድረግ ደግሞ ከመቼ እስከ መቼ ከ2025 እስከ 2030 ባለው ጊዜ ውስጥ ሬዲዩስ ለማድረግ መስማማት መቻል አለባቸው የሚል ነው ድንጋጌው So then it aimed to strengthen the global response to threat of climate change in the context of what sustainable development and efforts to eradicate poverty ስለዚህ አንደኛ ድህነትን ለማስወገድ ሁለተኛ climate change የሚያመጣውን ኢምፓክት ሬዲዩስ ለማድረግ ስለዚህ ምንድነው ያለውን ሐሳቡን ምንድነው ስምምነቱን ስትሬንግዜን ለማድረግ ነው የካዮቶ ስምምነት ስትሬንግዜን ለማድረግ ነው እንግዲህ የኮፔንሃገን ስምምነት establish የተደረገው ማለት ነው ወይም ፎርሙሌት የተደረገው ማለት ነው ስለዚህ እንግዲህ ምንድነው የኮፔንሃገን ስምምነት ፋይንዲንግ እዚህ ጋር እናያለን ለምሳሌ 3 ጎሎች አሉት የኮፔንሃገን ስምምነት 3 ጎሎች አሉት ሶስት ጎሎች ከሶስት ጎሎች የመጀመሪያው ምንድነው የመጀመሪያው ጎል የኮፔንሃገን ወይንም የኮፕ 15 አግሪመንት ምንድነው የመጀመሪያው የሱ ፖሊሲ አግሪመንት ምንድነው holding increase global average temperature below 2 degrees Celsius above pre-industrial levels okay pre-industrial levels and pursuing efforts to limit the temperature even increase to 1.5 above pre-industrial levels ስለዚህ ምንድነው የዚህ የመጀመሪያው ጎል ቴምፐሬቸሩን ወይም ግሎባል ቴምፐሬቸርን 2 ዲግሪ ሴልሺየስ እና ከዛ በታች ማድረግ ነው ኢቨን እስከ 1.5 ማድረግ ማለት ነው ሶ ምክንያቱም above pre-industrial levels ምክንያቱም ከኢንዱስትሪዎች በፊት ወይም ኢንዱስትሪዎች ሳይኖሩ በፊት የነበረው የቴምፐሬቸር መጠን አለ ስለዚህ ወደዛው እንኳን ባይደርስ ከ2 ዲግሪ ሴልሺየስ በታች ለማድረግ መሰራት አለበት ነው የመጀመሪያው ድንጋጌ ማለት ነው this would significantly reduce the risk or the risks and impacts of climate change ስለዚህ ይሄ የክላይሜት ቼንጅን ወይም የክላይሜትን ክላይሜት ቼንጅ ፕሮብሌምን significantly reduce ማድረግ ይችላል ነው የመጀመሪያው ሐሳባቸው ይሄ ነው ሁለተኛው ምን ነበር ወይም ጎላቸው ምን ነበር increase the ability to adapt the adverse impacts of climate change እንግዲህ ክላይሜት ቼንጅ የሚያመጣውን ለውጥ አዳፕት ለማድረግ ወይም ማቋቋም መቻል ማለት ነው so foster climate resilience and low greenhouse gas emission development ስለዚህ በጣም ዝቅተኛ የሆነውን ግሪንሃውስ ጋዝን ኢሚት ማድረግ የሚመጣውን ኢምፓክቱን ደግሞ ምን ማድረግ አዳፕት ማድረግ ኦኬ አዳፕት ማድረግ that is what you call ሁለተኛው ጎል ነው ማለት ነው in manner that it does not threaten food production ስለዚህ እንግዲህ ሪሊዝ የሚደረገው የጋዝ መጠን ምን መሆን አለበት የግሪንሃውስ ጋዝ መጠን ፉድ ፕሮዳክሽንን ኢምፓክት ማድረግ መሆን መቻል አለበት ማለት ነው that is the second aim ነው ሶስተኛው ምንድነው making finance flow እንግዲህ ፋይናንስ ማድረግ funding okay towards what low greenhouse gas emission and climate resilience development so that however the Copenhagen consequence faced challenges and the controversies ለምን አንደኛ it lacked legally binding commitments and then detailed plans for achieving its goals ምንም ይሄን ያክል ስቴፕ ቢመጣም ምን ሆኗል ማለት ነው የኮፔንሃገን ፖሊሲ ወድቋል ማለት ነው ለምንድን ነው ወደቀው አንደኛ የመጀመሪያው it lacks legally binding commitment የለውም አገርቷ በራሷ በአገርቷ ውስጥ የምታደርገው ኮሚትመንቷ ትንሽ ነው ዝቅተኛ ነበር ከዛ ውጭ ደግሞ ዲቴይል ፕላን የላትም ጎሉን አቺቭ ለማድረግ ዲቴይል የሆነ ፕላን አላቀረበችም ከዚህ የተነሳ ምን ሆነዋል ማለት ነው የኮፔንሃገን ወይንም ኮፔን 15 ፖሊሲ ምን ሆነ ማለት ነው የክላይሜት ቼንጅ ፖሊሲ ወደቀ ማለት ነው ሶ ሲወድቅ እንግዲህ ሌላ ፖሊሲ በጣም ፓራሹ ያደረገው የማን ፖሊሲ ነው ፋይናሊ ሌላ ፖሊሲዎች ብዙ ፖሊሲዎች መጥተዋል ከዛ በኋላ so the other is the United Nations framework convention for climate change which was in 1992 adopted የተደረገው በ1992 ነው UN climate change contribution convention so that it sets ምንድነው ይሄ ምለው የዩናይትድ ኔሽኑ ምንድነው ምለው it sets a framework for global locations okay I mean for global action to combat dangerous human interference with the climate system then to stabilize greenhouse gas concentration in the atmosphere ስለዚህ stabilize ለማድረግ የግሪንሃውስ ጋዝ ኮንሰንትሬሽን አትሞስፌር ላይ stabilize ለማድረግ የሂውማን ኢምፓክት መቀነስ አለበት ነው ፋይናል በቃ ይሄ ነው ሌላ ምንም የለው
የሂውማን ኢምፓክት መቀነስ አለበት የሂውማን ኢንፍሉዌንስ መቀነስ አለበት ወይም ከተቻለም መቆም አለበት ነው የዛን ሰዓት ምን ይሆናል ግሪንሃውስ ጋዝ አትሞስፌር ላይ ስቴቢላይዝድ ይሆናል ማለት ነው so to prevent dangerous man-made interference with global climate system man-made interference fossil fuel burning ባለፈው ያነሳናቸው አሉ እንግዲህ አይደለ fossil fuel burning ወይንም anthropogenic ኢፌክት የሚባለው ወይም የሰው ኢፌክት በጣም ከፍተኛ ነው ስለዚህ የኢንዱስትሪ የዶሜስቲክ የተለያዩ የካርቦን ዳይኦክሳይድ የሚቴን የናይትሮስ ኦክሳይድ ሪሊዝ የሚያደርጉ ጋዞች ግሪንሃውስ ጋዞች ስለዚህ አብዛኛው ከሰው እንቅስቃሴ ወይም ከሂውማን አክቲቪቲ የተነሳ ነው ማለት ነው ይሄንን ኢንተርፌረንስ መቀነስ አለበት ነው ማን የሚለው UNFCCC so that the UNFCCC is an international environmentally treat ነው ማለት ነው so that so it and Ethiopia and all its member countries are among the 197 parties of the convention ስለዚህ ኢትዮጵያም ጭምር 197 ሀገራት ምንድናቸው የዚህ የዩኤን ክላይሜት ኮንቬንሽን አባል ሀገራት ናቸው ማለት ነው ወይም አባል ናቸው ማለት ነው ሜምበር ናቸው ስለዚህ በዚህ ፖሊሲ የሚስማሙ ናቸው ማለት ነው the other is Kyoto protocol ነው የሚባለው Kyoto protocol ማለት እንግዲህ ጃፓን ፕሮቶኮል ነው so this protocol was also adopted in 1997 adopt የተደረገው በ1997 ነው ማለት ነው so that it is also an international agreement no that is operationalizes the UNFCCCs okay UNFCCCs so that it calls for industrialized or developed countries to reduce their greenhouse gas emission significantly between 2008 to 2012 ስለዚህ ይሄ የሚደነግገው ምንድነው ዴቨሎፕድ ካንትሪዎች በጣም ትልቅ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን አኩሙሌት ያደረጉ ነው ወይም ግሪንሃውስ ጋዞችን አትሞስፌር ላይ አኩሙሌት ያደረጉ ነው ስለዚህ ዴቨሎፕድ ካንትሪዎች ከፍተኛውን ቦታ ወይንም ከፍተኛውን ድርሻ ወስደው የግሪንሃውስ ክምችትን ከአትሞስፌር ላይ ለመቀነስ ከፍተኛውን ድርሻ መውሰድ መቻል አለባቸው ነው ሐሳቡ የካዮቶ ሐሳብ ይሄ ነው ኦኬ የካዮቶ ፕሮቶኮል ሐሳብ ይሄ ነው so the other is Doha amendment ወይንም Paris climate agreement የሚባሉ ናቸው ሌሎቹ በኋላ ላይ መጡት so that the Doha amendment is an amendment to the what Kyoto protocol adopted during the 2012 which is a UN climate change conference so which was take place in Doha Qatar so it sets out new emission reduction target for developed countries for the second commitment period of the Kyoto Protocol, which runs between 2013 to 2020. ስለዚህ አሁንም developed country ምን ማድረግ አለባቸው? developed country የግሪንሃውስ ጋዝ ክምችትን መቀነስ መቻል አለባቸው ነው። And so another is Paris agreement ነው. Paris agreement was adopted in 2015 now. So it aims to limit global warming to well below 2 degrees Celsius above pre-industrialized levels and Paris efforts to limit 1.5 degrees Celsius. ስለዚህ እስከዛ ድረስ ለመቀነስ ፕላን የተደረገው ምንድነው አግሪመንት ነው ማለት ነው It includes nationally determined contributions from each country and with outline their climate action plans. ስለዚህ የእያንዳንዱ ካንትሪ ወይም የእያንዳንዱ አባል ሀገር የየራሱን ክላይሜት ፕላን ይዞ የሚቀርብበት አጀንዳ ነው ማለት ነው So it took 8 years for participant countries to ratify the Kyoto Protocol. ስለዚህ Kyoto Protocolን ratify ለማድረግ ያንዳንዱ አባል ሀገር ስንት ዓመት ፈጅቶታል ማለት ነው 8 ዓመት Developed countries would be legally aligned or obliged to cut greenhouse gas emission by 5% on 1990 levels by 2008 to 2012. Okay, 2008 to 2012. ከ2008 እስከ 2012 ምን መሆን አለባቸው በ5% 1990 ከነበረው ላይ ሬዲዩስ ማድረግ መቻል አለባቸው ማለት ነው So developing countries like China, India, Brazil, South Africa would face no restriction on their emission, but were encouraged to adopt policies to promote greener growth. እነዚህ ሀገራት እንግዲህ ቻይና፣ ኢንዲያ፣ ብራዚል፣ ሳውዝ አፍሪካ እንግዲህ ዴቨሎፒንግ ካንትሪ ናቸው ግን ምንም አይነት በኢሚሽን ላይ ልዩነት የላቸውም ልክ እንደ ዴቨሎፕድ ካንትሪ ናቸው ይላል
በሰዓቱ በነበረው ማለት ነው so that እነሱ ምን ማድረግ መቻል አለባቸው እነሱም ለግሪን the greener grows promote ማድረግ መቻል አለባቸው ይላል green grows promote ማድረግ መቻል አለባቸው so that Kaito also offered mechanisms to offset emissions by investing low carbon projects ስለዚህ low carbon project ላይ መሰራት አለበት yet in poorer parts of the world low carbon projects that means lowering the carbon projects ማለት ነው so it was hailed as environmentally strong and economically sound ለምሳሌ ቢል ክሊንተን US president in 1997 ከዚህኛው agreement በኋላ ያወሩት ነው እዚህ ጋር ያለው ማለት ነው environmentally strong now economically sound ያደርጋል ነው ያሉት so then it reflects a commitment from our generation to act in the interest of future generation ከራሳችን ጀነሬሽን ይልቅ በቀጣይ ጀነሬሽን ፍላጎት ላይ የተመሰረተ ስራ ነው እየተሰራ ያለው የሚለውን ሐሳብ ነው ያቀረቡት ቢል ክሊንተን ማለት ነው so that this is how the international approaches to climate change so well እንግዲህ የሚያሳየው ከ1995 ጀምሮ how the climate change faces challenges and also how the protocols had been developed ስለዚህ የተለያዩ ፕሮቶኮሎች የበርሊን የካይቶ protocol 1997 and USA and then the Russia ratification and then Kyoto again ስለዚህ Kyoto protocol still ምን የሆነ ነው ማለት ነው ፕሮግሬስ ያደረገ ያለው Kyoto protocol ነው ማለት ነው ስለዚህ Kyoto protocol ለማምጣት የተካሄደባቸው ስቴፖች ናቸው እነዚህ ስቴፖች ሁሉ ማለት ነው so አሁን ወደ ሀገራችን ተመልሰናል እንግዲህ ናሽናል ፕራክቲሳችን ምን ይመስላል ክላይሜትን ሚቲጌት ከማድረግ ወይም ክላይሜት ቼንጅን ሚቲጌት ከማድረግ አንፃር ናሽናል ፕራክቲሳችን ምን ይመስላል የኢትዮጵያ ፕራክቲስ ምን ይመስላል የኢትዮጵያ ተሞክሮ የኢትዮጵያ ኮንቬንሽን ምን ይመስላል የሚለውን ለማየት ነው so well ኢትዮጵያ የመጀመሪያ አድርገን የምናየው እንግዲህ የኢትዮጵያ ግሪን ሌጋሲ ኢኒሺየቲቭ ነው እንግዲህ ኢትዮጵያ is one of the world's most drought prone countries እንግዲህ በጣም በድርቅ ከሚጎዱ ሀገሮች ወይም ሀገራት መካከል ኢትዮጵያ አንዷ ናት በዓለም ላይ so that it has a high degree of vulnerability to meteorological hazards and natural disasters ስለዚህ በተፈጥሮ አደጋም በሜትሮሎጂካል ሃዛርድስ ወይም ጉዳትም የምትጠቃ ሀገር ናት ለዚህ vulnerability ለምሳሌ rain fed agriculture አላት and so that water tourism forestry high levels of poverty እነዚህ ነገሮች ደግሞ contribute ያደርጋሉ ወይም exacerbate ያደርጋሉ vulnerability ማለት ነው so Ethiopia's policy response to climate change has progressively evolved since the ratification of the 1994 UNFCCC so that means the United Nations Framework Convention for Climate Change ማለት ነው ከ1994 ጀምሮ ይሄ ከጸደቀበት ጊዜ ጀምሮ ኢትዮጵያ እንግዲህ ፖሊሲዎችን ኢምፕሊሜንት ታደርጋለች ለምን ክላይሜት ቼንጅን ለመቆጣጠር ማለት ነው so it launched the National Adaptation Plan of Action in 2007 and the Ethiopian program of adaptation on climate change and the nationally appropriate mitigation action in 2010 እነዚህን እንግዲህ ሁለቱ ስትራቴጂዎችን መቼ ነው በ2007 እና በ2010 ላይ ላውንች አድርጋለች ማለት ነው ሌላው ኢትዮጵያ endorsed a climate resilient green economy እንግዲህ climate resilient green economy ስትራቴጂን መቼ ነው ደግሞ ኢምፕሊሜንት ያደረገችው ወይም ኢንዶርስ ያደረገችው በ2011 ማለት ነው so to build what green and resilient economy okay green and resilient economy so over the years Ethiopia has implemented various programs with those policy frameworks የተለያዩ ፖሊሲ ፍሬምወርክ ያላቸውን ፕሮግራሞችን ኢትዮጵያ ምን ያደረገች ያለች እስካሁን ኢምፕሊሜንት ያደረገች ነው ክላይሜት ቼንጅ ምን ማድረግ ሚቲጌት ለማድረግ ማለት ነው one among them by far the most consequential has been the Green Legacy Initiative launched in 2019 በ2019 ላይ ላውንች የተደረገው በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ ላውንች ያደረጉት ግሪን ሌጋሲ ኢኒሺየቲቭ የሚባለው 2019 ላይ ላውንች የተደረገው ከነዚህ ሁሉ በጣም ኮንሲኩዌንሻል ነው ማለት ነው በጣም ኢምፓክትፉል ነው ማለት ነው so vision ወይንም አላማው ምንድነው to build green and climate resilient Ethiopia እንግዲህ ግሪን እና ክላይሜት ሪዛይለንት የሆነች ኢትዮጵያን ቢውልድ ለማድረግ ነው ማለት ነው እንግዲህ ታርጌት የተደረገው ደግሞ ምንድነው 20 billion seedlings within a period of 4 years ፕላንት ለማድረግ ነው ማለት ነው 20 ቢሊዮን ችግኞችን በ4 አመታት ውስጥ
ምን ለማድረግ ነው ፕላንት ለማድረግ ነው እቅዱ የተያዘው ማለት ነው ይሄን ለማድረግ so this aimed to combat the impacts of climate change by improving agroforestry by improving forest sector development and then greening renewable of urban areas and integrated water and soil resource management ስለዚህ እነዚህን improve በማድረግ እንግዲህ ምን ያደርጋል ማለት ነው ኢትዮጵያን ምን ያደርጋል resilient እንድትሆን ያደርጋል ማለት ነው so that green and climate resilient አገር እንድትሆን ለማድረግ ነው ይሄ ስራ የሚሰራው ማለት ነው so that thanks to Dr. Abi and እዚህ ጋር እንግዲህ መልካም ስራ የሚሰራውን ስራ ሰውን ማድነቅ በጣም ደስ ይላል አይደለም እንዴ እንግዲህ ይሄ መልካም ስራ ነው ይሄ የተቀደሰ ስራ ነው ማለት ነው ማናችንም መስራት ያለብን ሁላችንም እንደ ዜጋ በየአካባቢያችን ችግኝ መትከል ያለብን ስራ ነው ይሄ ትልቅ ስራ ነው በጣም ትልቅ ኢኒሺዬቲቭ ነው እንግዲህ ለኛ ብቻ ሳይሆን ለጄኔሬሽን የሚተርፍ ኢኒሺዬቲቭ ስለሆነ በዚህ እንግዲህ ሰው ቢመሰገን እኔ ቅር አይለኝም ብዬ ነው ማስበው so this is a wonderful idea which is very important in order to bring change on climate change the other thing is Great Ethiopian Renaissance Dam so that is Great Ethiopian Renaissance Dam ሌላው ደግሞ climate change mitigate ከማድረግ አንፃር contribution አለው so this dam is a hydroelectric dam on the Abai or Blue Nile River and it is under construction since 2011 in Benishangul Gumuz region so that the purpose of this construction is to generate electricity with a capacity of 5.15 gigawatts gigawatts so that to relieve Ethiopians acute energy shortage as well as for electricity exporting purpose አይደለም እንዴ ለሁለት ዓላማ ነው አንደኛ ኢትዮጵያ የኢትዮጵያን የኤነርጂ እጥረት ለመቅረፍ እና እንግዲህ የተረፈውን ኤነርጂ ደግሞ ምን ለማድረግ ኤክስፖርት ለማድረግ እየተሰራ ያለ ምንድነው እየተሰራ ያለ ዳም ነው ማለት ነው እየተሰራ ያለ ግድብ ነው ማለት ነው so እንግዲህ ታላቁ የኢትዮጵያ ግድብ የሚባለው ማለት ነው so that it is the largest hydroelectric power plant in Africa እንግዲህ ሲያልቅ በአፍሪካ ውስጥ ምን ይሆናል ትልቁ እና የመጀመሪያው ግድብ ነው የሚሆነው ማለት ነው it is one of the best examples in Ethiopia to support the climate resilience green economy እንግዲህ climate resilience green economy support ለማድረግ አንዱ ሞዴል ወይም ማሳያ ነው ማለት ነው the lake being created on the grid will be the biggest lake in Ethiopia with the potential for fishing and irrigation development ስለዚህ እንግዲህ ከአባይ ግድብ ላይ የሚጠራቀመው ወይም የሚሰበሰበው ወይም የሚፈጠረው ሐይቅ ምን አይነት ሐይቅ ነው የሚሆነው ማለት ነው በጣም ትልቁ ሐይቅ ነው የሚሆነው በኢትዮጵያ ስለዚህ ይሄ ሐይቅ ደግሞ አንደኛ ለፊሽንግ ሌላው ደግሞ ለማስኖ ወይም ለኢሪጌሽን በጣም ፋንክሽን ይሰጣል ማለት ነው so that Ethiopia could export electricity to Djibouti, Sudan, Kenya, South Sudan so that this is very important in regard to what in regard to climate change mitigation so this is a wonderful idea so that እንግዲህ ውድ ቤተሰቦች ለዛሬ ያስኩትን በዚህ ላይ ያበቃለሁ ሐሳብ አስተያየት ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉልኝ ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ቻው